Hola muchachos. En este nuevo video les hablaré del por qué hay ruido en el motor de mi motoneta, o por qué hace ruido mi motor, ¿sí? En este caso hablaremos una de las distintas causas de que escuchemos algún ruido en el motor o cerca del motor. Entonces, en este caso hablaremos de nuestro centrífugo variador. Hablaremos del primer punto, que sería la causa aquí en nuestro centrífugo variador que hiciera ruido. La causa del ruido sería por un posible desgaste de contrapesos. Entonces, este es nuestro centrífugo. Aquí tenemos, ¿sí? Aquí tenemos nuestros contrapesos. Este variador se consta de contrapesos, que serían 1, 2, 3, 4, 5, 6, ¿sí? Entonces, cuando nuestros contrapesos o rodillos, también se les conoce como rodillos, están desgastados, ¿sí? Muy desgastados, este rodillo están hechos de una cerámica. Cuando esta cerámica ya se gastó, si se fijan, en un lado ya está más delgado que el otro, ¿sí? Cuando este contrapeso ya se gastó, ya no tiene nada de esto, entonces lo que va a hacer, nos va a generar un ruido, porque ¿dónde está? Déjenme buscar. Porque la concha, su tapa, hace que no se salgan los contrapesos. Entonces esta tapa va así, de esta forma, y evita que nuestros contrapesos se salgan, ¿sí? Pero entonces esta tapa ya tiene un tope, ¿sí? O sea, está hecho a la medida del rodillo. Si nosotros quitamos, ¿sí? Veamos que aquí en lo brillosito es donde nuestro rodillo trabaja, sube y baja. La función que tiene el rodillo es que cuando está parada, el rodillo está así, en esta posición. Entonces el centrífugo gira altas revoluciones, y lo que hace es que va girando el rodillo, va cayendo, va abriendo. Entonces llega hasta acá, ¿sí? Entonces, cuando un rodillo ya está desgastado, tiene menos volumen, y entonces va a quedar como si fuéramos, digamos, ya no va a ocupar el espacio que debe tener. Entonces va a quedar hueco aquí, va a quedar un espacio, y por ende nos va a generar un ruido. Se va a escuchar como una canica. Ahorita este no hace ruido porque está a la medida, todavía tiene algo de cerámica, ¿sí? Entonces esa sería una de las causas por qué escuchamos el ruido, porque estas es como si anduvieran sueltas por dentro. Entonces gira nuestro variador y nos va a hacer un ruido, pero ese ruido lo vamos a escuchar cuando vamos arrancando, nada más. Cuando aceleramos se le quita, porque los rodillos van a subir,
y se va a matar un poco el ruido. Esa era una de las causas. La segunda causa sería por unas gomas acá en estos postecitos llevan unas como gomitas, ¿sí? Unos plásticos que evitan que la tapa, si se ven, miren, bueno, de hecho aquí van a ver, este centrífugo ya estaba dañado porque no tenía una tapa, una goma, ¿sí? Aquí está el desgaste del golpeteo, aquí está el desgaste de que golpeaba nuestra tapa, ¿sí? Entonces ese golpeteo pues nos va a generar un ruido, ¿sí? Al momento de trabajar el centrífugo, de girar, pues esta chocaba, si se dan cuenta. Entonces las gomas son las que evitan que no haga ruido esta cosa. Esa sería una de las causas. La tercera sería por el perno o separador que va aquí, ¿sí? Aquí adentro, que sería este, ¿sí? Sería el pernito que va acá, va aquí, ¿sí? Entonces la función es subir y bajar. Bueno, el que sube y baja es este. Esa es la función, que es subir y bajar y gira. Y por lógico va a girar, y como no lleva mucha, de hecho no llevan grasa, ¿sí? Nomás es una lubricada muy leve, no llevan grasa, se va a desgastar esto y nos va a quedar desgastado. Entonces el ruido lo va a hacer este ruido, ¿sí? Entonces sería la tercera causa de nuestro ruido, pero en el centrífugo variador. Y la cuarta causa sería ya sería un reemplazo, porque la cuarta causa sería cuando acá donde van las bases de los contrapesos ya estuvieran muy escarbadas, ¿sí? Estuvieran muy hondas, porque aunque le compraras un contrapeso nuevo, iba a hacer el ruido, porque va a seguir haciendo el ruido por lo mismo de que ya está muy hondo, ya está muy escarbado, ¿sí? Entonces esa sería la última causa de ruido en nuestro centrífugo variador. ¿Sale, muchachos? Entonces espero que les sirva. Nos vemos en otro video.